APHLC lamjai sarpophan manghume mepen lapen BD ke lang nopen BJP kachari ke thekiding atum police aphan kapanep cheka puthak pini penang an news channel along lapen social media along anta hur chodut an pinlo lasi angtong ingti alang liphan thangnat matha dunangni alangli aphan mesen adim sidolo kewangjini phai troxy arni jokponpo lasi bangso puthak anutinta aningkipung dolo seta APHLC atum jakong pen kali department government property kaphalang no pen kali lo arona teng pensi chesongji lasi anutin APHLC aphan ke kroi arat atum ning kachekang thipji aphan APHLC amaiphu JI kathar pen tuning ripon anpar takewangjini phai fli arni diphu samson sing ingti park along kedamtang council kilik kangwai ahut kether kihap proxy vote lapen rigging vote pen kache pahaya puthak ningkang samse chepaklang pen ing samjin pen rat angnu chepaklang ponji halapu punja PS along alam kia puthak setame kacherap dunja phan advocates chingthong han sia phan setame dia hangdamlo athe tangka ke hangpu alam ke BJP atumsi alam kaselam lapen kapa putoya joksi lason alam klanglong loputa JI kathar pen jai ponthu la APHLC tu violence kapai claim ya fan kapai jok harlong pe par ka tu veji fan sila tu me claim amane tu violence claim ke liat lo alang litum ake mang ke sita fail de alang litum lasi non antong dia fan arrest lo sita hang dan litum akai no claim leader posi alang lipan police custody bilong leader lo non judicial custody sigibi la judicial custody ke la ke thang ta hino ne lo ha jailer lo alang li sum se lo police tum dam ra theng nam long le lo da ke police custody bi ko son de alang li pan theng gi mene pa pe ne vi thap gi mene adu king hoi mene sata non ke adu king hoi long le lo la ko la ke itu ini tum ke hai lo son ke la pen hala da government advocate ta thang da protect de lo alang li thang da oppose protect de lo ni to bi alang lipan mo 7 arni si a case thul thui hala sorni si a pejok nangi tane tum chini nono matken ni tum ko pise claim ma ni tum pupe let si me ara ko se tane tum son thedung claim ji peacefully si claim ji ni tum lai la pen nono matke ning hok seta ning hok area ta West Karbianglong la pen East Karbianglong ban di Mahasau sita ning tira government a property ko pakang ngok la bang claim leader nai anlo te government ka chance long lipu nili tum han la pupu sita ni tum extremist pu sinai pu kang tung la tum ke nili phan ye extremist a captain lo a major a mane a leader lo pu sini phan pu kang tung ako puta pulo aprang labe nili pan aprang da pulo hala NDFB a chief advisor kusine panai pu be aprang da nili methang nili India government along lo ji pidam na kok lo ne ka li lagi song visit inti ka thar bai ne chini ta chi ne pu ne hada thonam na kok lo la sinon ke police tum ne pan thang na nang pulong le de ahuri si ke police tum ne pan a pithi ji pon lo nili char jung lo nili hemben patai thom kat nang lo ken te ke patu nang lo nili maximum bang pharu pho la si bang pharu pho pa ye tong yi pu lo ni to ma tha seta bang pharu pho po ma rong asora tum yong si nang dun varet ani ke hang pen pulo te la ke ni tum khang un ede ji lai la masuk program kopia kimang mas tum kimang ke dam tang election along rigging la pen massive proxy voting massive pule arleng alamben ke mathe tan proxy voting pulo te bang ki vote ki pi vek nang dia tum apan pa pi pilong lesi akaprek amoni BJP tum si vote pi varat BJP ame thang ke haiye phat la son si vi varat la ga ni tum chini amunit tum da son ki pilong le tum amunit ni tum non ribong lo ki pilong le tum kon ma ribong lo ko nang tum da chini te nang pa je than da me athemala non nang ye than lo de mo phi ta le do ji la ini la penap la ke mo voter ni ke do ji ke la election illegal election apot lo ada election ta ponchat la lo ban election durong
la por si ni tum aning iti aning ke jang je sik schedule ko previous account si claim alang li tum pulo je election commissioner aphan ki pi copy si kahe noma bole la election commissioner aphan pi lo an ke DC aphan bang order pi lo ke DC claim lo copy si kahe no ke tu alam wa ke lason ka lide lo pulote honjeng sitak ar kanu pu bodi tu mangi pu an ke State Election Commission के लगे पंचायत अल्लो पेंसी के क्लेम पंचायत अल्लो के 6 शेड्यूल अल्लो के अलंग लिखा पंचायत अल्लो के थांगा jakong अभी लापू पुलते हला State Election Commissioner के 6 शेड्यूल अबॉर्डर नंग की लुट पेन अलंग लिखे मुनि जोंग जोंग अलंग ली State Election Commissioner का ली मुनि जोंग जोंग अलंग ली General Public only अलंग ली and the general public le muni jong jong le ko si DC ban order piun po la hello DC jong si muni jong jong phanta governor pudet pen DC ban order pa PPG pulute la ronga sar to male order pitame di aku la puta kalila itum karbirichu do ke karbirichu ban order pitame le halage muni jong jong parta the muchot lo la ben Angdeng pihini angdeng sutrop alam ta karbirichu alam harak do alam lipan konsol nangi ko alam do kente la muni jong jong state election commissioner ke lai rechu takali thang takali dangnang le lo te muni jong jong hala rechu bang muni jong jong ke liha lagi hala man le pidet tamele hala ke 6 schedule ben alam li ke aja kong do la pilo la son tv veda la sini itu ka oppose la son election petu nangni illegal election bedo nang ni aku bitung reng thamalo kai chok kai theng pen pen along pan along hala sil kapang bo ka do ing bo be gela BJP tu mesti intan pon den pa intan si theng da mare te pa punang jok tu ti gela tu la sing ang bo de ko si aphi gelong tu lok ti lo andela state election commissioner bang thang de election and ede aja ko ma vede ken de alang li alang li pipot police nang toite der punil tumpulo alang li police nang toite ajak ko mabe pugante ajak ko mabe lo la tuge $60 lo nang li ben ge alang li muni jong jong ge ala lebar biniasun kente la hello loge lason hello la ben loge tumhan kang at nang pam tangi si claim lo mati la si loge itunge chi otip nangi la si ditu ka oppo tipuji la ben la silambek nai ben aku autonomous state alang litung ke 6 schedule biong si pule lo ke mati ala CMD arni si create marni bo 6 schedule biong ko mati di 6 schedule yung si pawete autonomous state ko na alang li ke dengpo autonomous state ke 244 a long ke puke 6 schedule paragraph 20 ateng ben si autonomous state BG pugante lahelo la kachini ne tha meling ye tha par ke muni tum han ka pilu pamanggu kam la sini tum thorna ke doji mo share ni anda choning ri lo la pen ka choning ri ke la koilo pini angtong itia phan ke ka area support ke ning che khang ra ning thilo ka do eta ning pung lo seta che khang ra violence ke ka je chok ka je thek ka pa he no public property ka pa he no pe ni claim claim da nang nilitum hala poisa ke hang ko tum of han BJP amunit si hala tum paningje toy ahok helam lagi poisa ke hang pu ga hang he lagi ba fees ke hang pol advocate ke a fees ke che hang pol tu ge jok ta chini lor lo akola ilitum advocate a fees ta pinang ko do pinang ko la ka pinang ne detia phansi a front pen council along customary law court binangji pulo kente dak judicial court binang ne pulo le lason poisa dam bare ji pusi advocate nang inon ke police along dam nang ji hala itum judicial court jong si hala 6 schedule teng ben biason de advocate nang ne police long dam nang ne le muni tum poisa cross job logi le non itum kachini ne 6 schedule kachini ne potsi ilitum methang customary law court sang ke non anta pavi thu det khangjang I have a kim mat be do tek that khangjang non anta la me non ke lo ke pas tu ta do lo hai alang li tum han le dak
เป็นดูอาการเบคเลมทำมีเนี่ยอันยังลังลิตุมฮานะlocal customary law code law thing เป็น customary law thing เป็นอาลังลิตุมกังไซอาการเคลมที่ผมละเคลมทำมีเลยบัดนั้นจีนี่เนี่ยพูดเลยฮับเบียดูมันหังเด็ดนนลินดอกปูดูมันหังเด็ดนนวัวพงศาดูมันหังเด็ดนนฮัดปะวิสารนนส่วนสิ่งเคลมนี่เกนี่ลิฮะ1987 อันนี้การละสอบ filing ผู้เป็นเคลมเป็นนนอภิอาสับตะเคลมถูกเด็ดนนอภิอินุตสุมรองหังเกโดหุดเฮมาบังเอิญเกกิมโลเสตานนแกอากุลตาอิงตอนทุกข์ลาสินนแกadvocate พันเอกโอยสักปีนังปูละเกนนการบีบังเกองเอเดนลังเกปีนุนังกีมูฮัลบงโกเซนาตุมไซเซลุติกิปีดาปีนังปีขังจังกีบางอเดตหังวะเรจิเกอเดตปะปีดิงวะเรจิเกฮัลตุงเอเคลมจิเกअबताई बताई सोन से अलग तुम क्लेम जी के लसी नॉन अर्नी सेहत अकेस के दुगे लगे चिंथों हंसे के थांग अकाहे नो क्लेम क्लिक लगे ने तुम चिनी अलग लिगे नीली तुम कार्बिया तो फेर इन लोगों से ओके भंगे नंगे राम दुन लोग से अलग लिगे के क्लेम lapen अलग लिगे लसोन पुहान पिनंगी पतनिंग ये जी अलग लिगे lapen अलग ली लोग अल्लाह कनिंग जेबे कतुम dia je hang dam et lu lapen non ge chepang sam et lu la ke aku elitum pur tu akam velu